Nai tongnai kiching song, takhuk song, bukhuk song, norok jotono no kha kaham tei hamjakmung yapharo chwngno logi rwi tongmani bagwi. Hai khe obtwi kheno nai tongdi tinini o video no. Chwng historical background twiwi kok lam, kok kaham tei probari je kok lamrok je khwnai tongo, obono twi norok haino hai ma kobogo, norok comment khainani ta pokdi. Mare kiching song norok o channel o kwtal khung khe channel o subscribe khaina di, tai bell icon no bo click khaina di. Hai khe khajani mare tei kiching song Khorangni Haphar channel no nai tongnai jotono no khapang kuthukni hamjakmung tei khulumung yapharwi. Chwng tini khwna Mahaloya belai kheno kwthar sal, chini hayungo bo khwna Mahaloya hwnwi sinijaknai. Tai o Mahaloya no twi chwng tabuk kok lam kisa narwk lainai. Chini studio tini phai manjak phaikha borom gwnang Dilip Kumar Debbarma, bo wngkha Council of Tiprasa Hodani Executive Member Central Committee. Phaidi khe mare kiching song chwng tei kok bisi lok lai liyawi, khwna je Mahaloya, abono twi kok lam kisa khwna lainai sukrubwi, borom gwnang Dilip Kumar Debbarmani khuktwi. Koinai. Khulumkha, phainai Osa mwtaini swkang, mane advance, mane khapangni hamjakmung ebong khakchang yapharo jotono no. Chwng to Khotriyo bosongni borok, Khotriyo bongsoni rajarokno sara prithibio ek jora kaisa o rajotwo khai phaimani. Borokno mwtai athaini twinai bongsoni borok hwnjago. Brahmin rok to borokni mwtai khainai se. Hwnkhe tini Bharat borso o joto mondir tondir joto kwcham mondir tongmani abo jotono chini Khotriyo bongsoni rajarok bai swnam kwlangjak se. Kuno mondir bo Brahmon bai swnamjak hinwi chini laibuma ha kotor Bharatni laibuma swijak kwrwi. Jotono Khotriyo bongsoni rajarok se o mondir mwtai ni mondirrok swnam kwlangmani. Hwnkhe o rajbongso, jojatini bongso, jeta nini Rig Ved, Ved ni jug, Ved ni jug ni swkang hoiteno chini o Khotriyo bosong ni bo rajarok tong phaimani. Chini hano 184 jon raja sason khaijak. Ebong 5000 bosor romwi o Rig Ved ni jora hoite saimamani jora twi Rig Ved ni jora hoiteno chini dophani bororok o Sonaton Hindu no twi phaimani chwng sio chini laibuma hoite. Chini Trilochon chwng Subrai hino chini Kokborok bai Subrai Raja. Bo Jisu Khristo achaimani 3000 bosor swkang. Mane Dapor jug paithakni jorani je raja. Bo chini laibuma Rajmala swijak tongo. O Trilochonni jorao Osa mwtai kaijago. Osa mwtai khaijago. Osa mwtai nini o 14 devta, mane chibrwi mwtaio, phrwngwi Shiv, aboni poreno Parvati ba Durga ni sthan. Hwnkhe chini bosongni bororok bai Shiv, Parvati ba Durga abo ekdom belai belai no kwcham jug hoite abo kwrwnglaijak jug. Chini ha, chini somajo sakto, mane nini sobbo tei shokti, abono chini Tiprasa dophani mane dhormo, chini mwtai kotor. Hwnkhe Vaishnav dhormo onek pore chini bisingo hapkha. Tabukbo 90% no chini o Sonaton Hindu ni dhormo no twinai bongso ni bisingo 90% no Shiv bai nini Durga ba Kali no maninai. Bono chini bosongni mwtai hinwi chongjago. Ebong Vaishnav dhormo bo pasapasi onek porbortikalo hapkha chini bisingo. Vaishnav dhormo bai chini sakto ba Shakti ni je upasok bono Sakto hinjago. Hwnkhe tei Shiv ni borok khe Sobbo hinjago. Hwnkhe o Shiv bai bo chwng kwrwngjak, Kali bai bo kwrwngjak, Osa mane Osi, Sanskrit bai khe Osi, Isa, aro haino Osa wngkhana hinwi chwng ma hinlaio. Karon wanjwi le Durga se hino. Chwng khai Osa se hino, Osa mwtai, chini kok bai. Osa sobdo bai Isa sobdo, Isani sobdo, ebong Isan, Isa, Is, abo Is khe mane Shivni tei kaisa bumung. Isani hinkhe Kali ba Durgani bumung. Hwnkhe abo mane belai belai kok buchulwi chini bosongni borokrok abo sinani banta. Omo Durga mwtai ba Osa mwtai, abo chini borok bai twijak mwtai se. Abo tabuk ulo se kumni dophani borokrok abo mwtai khainani chengo. Hwnkhe aboni bagwino Osa mwtai, Durga puja, abo buini dophani mwtai se hinmani abo kok thik ya. Abo kubui kok ya. Chini dopha bai se joto swkang laibuma sima twi khe chwng chini dophani borok rok onek onek age chini Osa mwtai chwng twi phuru. Hwnkhe tabuk khwnao 6 tarik October, khwnao Mahalaya hinjago. Bharatborsho Mahalaya ni tatporjo bibhinno jaga bibhinno rokom. South India, Western India, North India rokom. Aro onno bhabe palokjago. Bangla hinkhe abo onno bhabe palokjago. Durga puja ni swkang mane o nini Mahalaya nino mane Durga mo prithibi mortologo phaio hinoi borok biswas khaio Bangla ni jara Hindu rok. Hwnkhe tei kumuni jaga khai abo Pitri Torpon, mane chini purbo purush, tinta purush jora twi muitu khlaiwi borokno torpon khaijago, sraddho khaijago. Mane chini purbo purush rok chini swkang bongsoni, immediate tinta por por swkangni bongso, borokno muitu khaimani jora, borokno twi rio ba chamung rio ekonoi, abono torpon hino. Hwnkhe Omabwisani jora khlaio abo, nini Omabwisa, Mahalaya Omabwisa, ebong abono mane Pitri Pokho bo hinjago. Hwnkhe o jorao tabuk Chondro Bongsi hisabe khe Chondro mas hisabe chwng naikha hinkhe obo Bhadro maso ni tal. Obo tabuk se o nini khwnao abo thwisonnai. Aboni pore kwtal tal nukjak phinai. Khe Asin mani tal khwnao hai se chengnai. Bhadro masa tal se choli tongo kintu. Asin hap phano. Abo khe Chondro mas onusare, Chondro mas calendar onusare. Chwng khai to chini dophani borok rok khai Chondro mas o manio. Chwng abono mas no talsa, talnwi, taltham hino. 28 dino tal waisa thwio, tei waisa purnima wngo. 14 din, 14 din hinkhe 28 din. Tal kwtal nukjago ekonoi. Tal kwtal nukjago khe purnima wngnani 14 din nango. Tei tal purnima hoite Omabwisa wngnani 14 din nango. Boni bagwino chwng tal kaisa, mane talsa, talnwi, taltham hinwi. Haino hai Ingres rok bo o talno twino borok bo mas ni bumung pharo. Moon hoite se month wng ble. Nahadi bahai khe kwrwng laijak, bahai khe aswk mil chini bisingo. Hakchal hakchal Ingres rok bwswk hakchalo tong. Chwng o Tiprasa khuna o Bharat borso ni tongo. Hai phano bahai khe aswk gothok laimani culture o. Borok bo mas no month hino, chwng khai tal hino, talsa, talnwi, taltham. Khe tal bai athukiri bai chini bongsoni somporko bisi. Hwnkhe khana je Mahalaya, abo chini o Tripura rajyo Banglani je culture, obo chini oro haphaikha. Phung aichuk bwchalaiwi, mane berailaio. Aphuru Chondi pat, mane o radio agini jugo khe to radio o Chondi pat wngo. o Chondi montrono mane montro pat khaijak phung aichugo. Hwnkhe aphuru berailaio, himlaio, borok phung aichuk bwsai bwsalaio. Nai tongnai kiching song, takhuk chong, bukhuk chong, norok jotono no kha kaham tei hamjakmung yapharo chwngno logi rwi tongmani bagwi. Haikhe obtwi kheno nai tongdi tinini o video no. Chwng historical background twiwi kok lam, kok kaham tei proverbs je kok lamrok je khwnai tongo, obono twi norok haino hai ma kobogo, norok comment khainani ta pokdi. Mare kiching song norok o channel o kwtal khungkhe channel o subscribe khaina di tei bell icon no bo click khaina di. O raida, o je culture, chini oro bo abo wngkha din, abo chini bising bo tabuk chalu wngkha chini ha-o. Hwnkhe pasapasi tonglaikhai tabuk wngnaino chini tantrik pathe chini je hangnai dungnaini je dhormiyo Sonaton dhormoni je lama, haikhe o Bangla, brihottor Bangla, o Bangladesh ni ordek se chini Tripura rajyoni bising khopjak, hwnkhe ba o ekta misro sanskriti abo chini oro toiri wngkha. Hwnkhe borok Bangla hinkhe tamo Durga morto lugo phaimani din hinwi chonglaio. O Banglani o je Hindu dhormo manwi. Kintu Bharatborsoni onyanno jaga khai Pitri Torpon, purbo purusrokno soron khaimani sal, purbo purusrokno chamung rimani sal hinwi abono soron khaijago. Konno thwimani pore sorgo thangkha. Sorgo thangkha hinkhe bono mane chanani hinwi bono wngko riphu, sonno se rangchak se riphu. Bono mai chana riya hinkhe bo sungkha phu. Tamo ano mane mai chamung riya oi, chamung chathai riya bo ano bo rangchak ri. Hinkhe bo sakha phu je nwng nini o mwtai sakha phu bono nwng sara jibono sonno dan khai phaikha. Nwng kunu somoi bo mane onno dan khaiya. Ba nini purbo purusno sonno khai nwng goriya. Wngkha onno utsorgo khaiya. Hwnkhe boni bagwino bono wngkha mane rangchak chana rijak. Hwnkhe aboni pore khe bono morto o rihokho teisa 15 din bagwi. Morto lugo phai o 15 dino phai bini purbo purusrokno bo mane chamung riwi borokno muitu khlaikha. Hwnkhe aboni abo pore se, khwnani din, Mahalayani salo. Mahalayani salo. Hwnkhe 15 din phai kheno bo paithakmani o wngkha khai abo Mahalayani tatporjo hisabe sajak ta. Hwnkhe aphuru khai mane mul kok khai wngkha no purbo purusno chwng muitu ma khai. Bono bwswk dan, bwswk chini bongsoni thwini kwrwngmani abono muitu khlaio ebong porborti je bosongni abo kwrwnglaimani sal hisabe abono mane muitu khaijago. Abono tei kaisa tatporjo wngkha Uttarayon, Dakkinayon hin tongo kaisa do. Chini prithibini je globe tongmani abo equator hin tongo kaisa, kwchar majaro ekta imaginary line sojago. Hwnkhe chini prithibi to salni charidi gurigo, salni charidi guri phuru waisa uttor bwkhak salni phaijing kwlaio, waisa khe ba dokhin bwkhak salni phaijing bisi kwlai phu. Hwnkhe abono Uttarayon, uttor phaijing thangkhe Uttarayon hinjago, dokhin phaijing khe Dakkinayon hinjago. Ingraji maso khe March maso, abo vernal equinox hinjago. Aphuru khai abo mane Uttarayono habo, uttor bwkhago, uttor golardo phaisingo salni pohor bisi kwlai ta, aboni o equator ni saka kwlai ta, bini sampli salni pohor bisi kwlai ta. Hwnkhe abono Uttarayon hino. Hwnkhe o nini September, October mas jora hinkhe no mane abo chini sal mane Uttarayon hoite Dakkinayono hammani. Hakhe abono autumnal equinox hinjago. Mane autumn mane nini maso hapmani, sorot kalo hapkha hinwi ta. Hinkhe o je kwchar majaro equator o jokhon sampli kwlai sal ordek ordek ayango, aphuru khai hor bai sal soman wngo. Prithibini bibhinno jagano abo sal bai hor soman wngo, 12 ghonta sal, 12 ghonta hor. Aboni pore se aste aste khai sal chikon wng thango, hor khe logo, sal khe bara wng thango. Ulo teisa sal mane logoi thango, hor barai thango. Hwnkhe ekta nirdisto tongo, o equinox o equator line tongphuru abo soman soman wng thango. Hwnkhe O dik theke bo abo mane chini bongso porompora Hindu dhormo bo sara prithibini kubuni dhormo bo groho nokhotro no borok mani lai. Mane groho nokhotro ni movement onusare no tithi rok gonijago. Hingke abono tal sal athukri aboni hisabe no o kwthar jora sondikhon mane mahendrakhon mane kwthar jora hinoi chini Hindu sastro, Sonaton dhormo ni sastro o abo swijak tongo, kwthar pobitro somoi bo jora o. Hingke aboni bagwi no o nini Mahalaya bo abo ekta belai no kwthar jora. Uttarayan hoite Dakhinayano sal hapmani, mane salni mari chini prithibi saka khlaimani. Hingke o dik theke abo o purbo purusrokno mane muitu khlaimani jora, kaham jora hinwi chongjago. Nai tongnai kiching song, takhuk chong, bukhuk chong, norok jotono no kha kaham tei hamjakmung yapharo chwngno logi rwi tongmani bagwi. Haikhe obtwi kheno nai tongdi tinini o video no. Hingke abono o tini Mahalaya ni tatporjo. Bangla hinkhe abo Durga Puja bai kwrwngjak, kintu ayang South India rogo hinkhe o Ganga mane nodi arogo tukulai borok. Mane aro tukulaio, tukuya kwnwi borok o purbo purusno muitu khlaiwi borok twi rio ebong chamung rio. Kaham kaham koklamno tabukse jora chwngno logi rwui khwnai tongmani bagwi belai belai kheno kha kaham tei hamjakmung yaphar phiro. Mare kiching song nai tongdi, chayaui chwngno logi rwi tongdi, hai kheno chwngno chubamung chubaui chwngno o channel ni bisingtwi teibo Tripura ni tei o hayungni Bharat ha kotorni laibumarokno bujilaina bagwi norokbo chwngno chubadi, tei haikhe se chwng bwskang aguk thangmanai. Phaidi khe tabukni besebo tamo tong nailaigana bini khuktwi chwng tamo khwnaima. Hingke obo hingke Bharat borsoni kubuni jagao hingke abo Pitri Torpon hisabe no purbo purusno muitu khaiwi borokno chamung rimani. Baksa mone khaio Pitri lungkha thwimani pore, mane morto luk bai sorgo lukni kwcharo, abo khe Pitri luk hinwi jago. Aro no hoite sorgo thanani kwcharo abo jaga hinwi. O aboni bagwi borokni ashirbad manna bagwi borokni chwng to chini borokno thwikhe hinkhe chini purbo purus borokno, borokno chwng mwtai hinwi mani. Boni background mostino se chwng belai kheno sroddha khaiwi Gongaro. Kaisa swngmung sir. O jagao ashirbad ni je kok phaimani. Chwng kwthang tongphuru bo okra rokno ashirbad sanlaio. Hwnkhe tei borok kwthang rok mwtai rokno hwnwi bo kaisa ashirbad sanlaio. Tai je thwi thangnai purbo purush je mohamanno bektigon borok je tongnai, boroknobo chwng ashirbad sanlai. O je ashirbad je jinis, ashirbad ki asole o jagao ashirbad bolte tamno bujinani kwlai khena sir, abo kisa sukrubui sadi. Khwnadi. Chini buma bupha ba buma bupha ni swkang chini thakur. Chini chungkai hino abo chuchu, chui, chuchu chui ni bupha, buma. Hwnkhe borok hoite chwng phai ble. Hwnkhe chini jibono borokni dan busuk. Borok busuk chini bagwi khai kwlangkha. Kintu borok rinno chwng porisod khai maya. Je kaham khainani bagwi bini bwkhao nwng suk, bono jodi bwkhao nwng santi rima khai se abono ashirbad. Nwng bini bwkha kwchang thok khaima khai se abono ashirbad. Ashirbad mane tamba? Nwng buma buphano mane chwng tamo khulumlai? Chwng khulumo, yakung romwi khulumo, shraddha khlaio. Tamo borok rinno chwng porisod khai maya. Borok thwimani pore bo borokno chwng shraddha jano, muitu khaio. Bono ashirbadno chwng sano. Borok, chini borok thwikhe khe tamo mwtai chai thangkha. Huk athukri wng thangkha, sorgo thangkha, mwtai khakha. Hinlai ble chini Kokborok bai bo. Hwnkhe ebong borokno chwng mwtai hinwi se puji ble. Mwtai hinwi manwi ble bini ostino nokhola sakao, nokhola tubui sati hungrioi. Chwng kanino dup sogwi ekonoi chati sogwi chwng khulumo. Tamo mwtai hinwi, mwtai hinjagwi khulum ble. Ang pore bini ostino chwng thango Gongga khibo, tarpore chwng Gongga twi tubu, aro chwng wngkha tamo wngkha pindi rio, Jug jugno piniri phaimani. Hwnkhe abo o raida, abo tinini kwtal raida ya, abo jug jug romwino chwng kwrwnglaijak. Phiya ba chwng o Kirat desh Tripura rajyo ba Uttor Purbanchalo abo khai Aryabarto, Aryabarto aboni baire hini kwlaijago, abo Kirat jat, mane oro bisingo haphaikha chini raja, Kirat desh joi khai se chini raja oro rajyo sthapon khai ble. Hingke Kirat desh o oro Hindu dhormo ni a somoyo o jora o Sonaton dhormo ni prochar prosar wngya kho. Sana thangkhai o entire Uttor Purbanchal o, Uttor Purbanchal le pura Eastern India o Hindu, Sonaton Hindu dhormo no awai khainai, prochar khainai, prosar khainai chini bosong ni raja rok se. Oh. Bangladesh o tini joto Hindu mondir tongmani sabo swnam kla. Joto chini raja bai swnam kwlangjakmani, swnamjakmani se. Nwng thangdi Chandranath mondir, Sita Kundo tongo aro, nini Kalini mondir, nini Jagannath mondir hindi, buri buri tabuk mondir rok tabuk tongkho. Bangladesh o Tripura rajyoni ongso tongmani, Meghna nodini purbo bhag, Dhakani ekta ongso twiwi, Dhakani ekta ongso twiwi chini Tripura rajyo tongmani. Hwnkhe o 1949 o se Hindustan Pakistan wngphuru, aphuru je kanglai ble, aphuru wanjwi rok haino Bongo Bongo wngkha, Bangla bhag wngkha, Punjab bo bhag wngkha, Punjab bo bibhokto tongo, dikhontito wngkha, Bangla wngkha. Tripura kok sajakya, Tripura bo dikhontito wngjak. Chakla Rosanabad ba Tripura district, jeta nini Noakhali, nini Kumilla, Srihotto jelani ekta ongso twiwi ekdom 1949 jorao ongko Bharat o jogdan khaimani ongko 1947, mane partition wngmani swkang jora, abo Tripura ni ongso. Kaje Bangla ni itihas Tiprasani, Tipra bongsoni rajarokni kokno swiyawi punno wngya. O entire Bangladesh ek somoi chini raja bai se sason khaijak. Aro samonto rajarok tongo, borok jotono chini rajano mane kor rinai manse. Bwswk shoktisali tongma chini rajarok. Hindu dhormono twinai to Brahmon ya ble, Brahmon to pujari se. Khotriyo raja no twi phai ta, Krishna bo khotriyo, Ram bo khotriyo, Jojati khotriyo, chini raja bongso khotriyo hai tongo, Chandra bongsi, o Krishna bo Chandra bongsi, Arjun bo Chandra bongsi, hwnkhe Ram se hwnkhe Surjo bongsi hinjago, hwnkhe Buddha bo khotriyo no, Gautam Buddha bo khotriyo no. Nini Ashok bo khotriyo no. Nini oi je even nini wngko Jain dhormo ni nini Mahabir bo bo khotriyo no. Kare chini borok bisingo ekta khotriyo twi ekta confusion tongo. Khotriyo hinkhe no wansa bongso se, bumung bukhung kolok se, mukhung arjo, mane, mokol sar, ei se hinwi chongo. Ang tini sana naio je asol arjorok bukung bara se. Obono oitihasik sotto. Asol arjo khotrirok borok bukung bara se. Bharat borso jara sason khainairok sabo joto chini khotriyo bukung bara se sason khailang ble. Gautam Buddha bukung bara, Ashok bukung bara, nini Bimbisar hindi bukung bara, nini Mughal bo bukung bara, Mughal bo Mongol hoite se Mughal wng ble. Parsi rok Mongolian Mongol jatno, Mongolia jatno borok Mughal hino. Parsi rok amo se Mughal hinjak ble. Nini Konisko, nini Hun Sok bongsoni raja rok o Bharat o sason khai kwlang, sason khainai rok. Ashok, Gautam Buddha bo Rajputro ble, bo bo khotriyo. Sita ba risa se sor ble, Tiprajwk hai khe. Hwnkhe Ram je bukung baraiya, Arjun song je bukung baraiya, Krishna je bukung baraiya, sabo tini saima? Norok tini photo phunukgo ya konoi. Bukung kolok khe phunukha, mukhang wngkok khe phunukha, hinkhe no borok wng thani hai da. Oitihasik sotto wngkha chini bukung bara rokno original khotriyo, e bukung bara rokno original Arya. O bisoye kebo jodi torko khaina muchungkhe, sana muchungkhe phaitong ang bai. Ang oitihasik onek totto phunuknai. Rig Bed, Rijak Bed. Chwng rikari hino, rigwi bumungno tisai narwkmani rikari hino. Rikjak, rigo hinble tamo Ingraji bo khe right hino. Chwng khai rigo hino. Akhe bagwi Ingraji kok bai nini Indo-European kok bai mili tongkha ba, gothok tongkha ba. Ang hino, ohong hino, Hindi khai Sanskrit. Sanskrit bai chini Kokborok gojak. Bo jaga o chwng o chwng khai tongthoklai, Kirat hinwi se tongthoklai tongo baksa khai. Chwng Kirat ya, Kirat bai misron wngkha. Chwng Kirat jati ya. Kirat bai misron wngkha chini abo thik. Ruling clan rok sob somoi no songkhalogo tongmani. Bharat borso Ingres rok sason khai phuru 200 bosor mapsu Ingres tong. Kintu Ingres rok sasok Mongol rok Bharat borso sason khai borok mapsu tong. Sasoi tongse songkha kwbang, sasok rok songkha kom. Joto jano Khotri rok khai borok juddo borok nesa, kwtal kwtal desh joi khainai bong nesa. Tabuk onek borokni bosoi kanani nesa tongo. Abono bosoi kanani nesa hwnkhe oro oro thango bosoi kao. Sir. Sikar khainai nesa khai sikar khaio, bolongo oro oro thango sikar khaio. Ahaino chini Khotriyo bongsoni nesa hwnkhe juddo khainani, kwtal kwtal desh joi khainani. Sara prithibi o sudu Khotriyo bongsoni borokno pisajak tongwi bibhinno desh o sason khaikha, Khotriyo mane sasok. Sir no kaisa swngmung o jaga kwcharo kisa chwng manjulainai. Swngmung khe hai se Khotriyo somaj othoba Khotriyo bongso, Khotriyo bongso sombhuto je sasok tongnairok prithibi o borokni phan bai se o prithibi cholio hwnkhe. Tabuk ani swngmung khe hai se lukurokni bagwi chwng Khotriyo bongso hwnwi hwnjak tong phano, 184 jona rajani rajbongso hwnwi hwnjak tong phano, tabuk chini o sara Bharatborsho o chini bukung bara Tiprasa bongso je Kokborok sanani songkha, sara Bharatborsho o tamni kom wngwi tongkha na, abono tei kisa sukrubwi sai khna khe belai hamkhanai. Omo Bharatborsho wngkha matribhumi, bumani bhumi hinjago, pitribhumi khe Mongolia ni hinjago. Rig Ved onusare, Chatur Ved onusare Sorgo lok, Pitri lok hinjakmani ang Mongolia se, Mongolia. Bujikha, Mongolia se. O Mongolia, Mongolia desh ta. Mane China lai kheno Mongolia ble. Aboni pore khe nini Eurasia area, ayang o Russia. Chini borok rok agi arono tong phaimani. Uttor Kuru o, kwchangmani ha o, Chandra Raja arono rajotwo khai phaimani. Prothom raja chini Chandra Raja, raja chamani khe tabuk Dokhin Siberia o. Abono hinjago Mohol Luk. Sastro jekhe naidi Mohol Luk hinjago. Mohol Lugo Rig Ved, Chatur Ved, joto jagano swijak tongo, Mohol Lukni raja tongmani Chandra Raja. 184 jon raja Tiprasani gonijakmani, borok hoite gonijak. Tini tabuk, chini tabukni sikla cherairokno swngkhai borok sire sino saida mano. Ebong chini bisingo onek sikhito tongo borok. Swngkhai saida mano. Bo raja hoite goniyo chwng 184 jon wngo. Chandra Raja hoite gonijago. Jojati hoite ya, Droho hoite ya. Chandra Raja hoite goniwi se 184 jon raja hinwi hinjago Tiprasa bongsoni. Khotriyo bongso khe duita bedek, takhumuni duita bongso hoite, Surjo Raja tongmani prothom, Surjo bongso hoite Monu hoite phaiwi nini o Surjo bongso thangkha, khe Chandra bongso khe Chandra Raja hoite surungwi je bongso wngmani, abo Chandra bongso. Mane Khotriyo rokni duita bedek, duita bongso, Surjo bongsi ebong Chandra bongsi. Chwng khai Chandra bongso. Hwnkhe chwng Siberia tongmani je, Siberia Uttor Kuru a jagao mane tamhina North Pole hinjak ta tabuk adungni jugo. Aro Brahma tongmani, Brahma lok ba jagano. Brahma tonglangmani a jagano abono Brahma lok hinjago. Ebong aboni bagwi mwtairokni khai salsa, munisirokni khai bisa, bisisa hinjago. Tangwi abo hinjak? Karon 6 mas sal nukjago aro. 6 mas ho, 6 mas sal nukjago. Kene sara bosorno tal ba athukri kheno chwng nugo. Karon 6 mas se salno nugo chwng. Sara bosor khe chwng tal bai athukiri nugo. Hwnkhe aboni bagwino hor bai chini somporko bisi, tal bai athukiri bai chini somporko bisi, Chondrobongsi rokni. Chwng tabukbo chini nokrogo otiti phaikhai, jaiti phaikhai hinkhai, chwng tamo hin horsa tongthani, horni tongthani hinjao. Chwng salsa tongni hinya ble? Hwnkhe tamo chwng abo hin, kubuni dopha le ekdin thake jao, dui din thake jao hin. Chwng amtwi hinya ble, chwng khe tamo horsa tongthani, horni tongthani ba. Hor bai se chini somporko. Ek, dui hinkhai chwng hopung sapung se hino. Wanjwi khe tamo dibaratri se hino, swkang din se hino, ulo se hor hino. Chini borok khe tamo hopung sapung, hor bai, horni pore se sal phaio, hopung sapung. Hor sal. Hwnkhe chini khe hor se phaio. Hwnkhe buini le sal se phaio swkang. Hwnkhe tamo ahai mana. Chwng je Chondrobongsi, Debo bongso hinwi chwngno hinjago. Debota hinjago, Debo. Debota mane Deb. Chini borok title Deb tongmani khe Deb Debi se swi chini borok. Eko o Deb, eko amo pore se Brahma. Brahma phai. Chwng Borma ya kintu Brahma se, Debo Brahma se hinjago. Hwnkhe aboni bagwino chini bongso je bosok kuchuk bongsoni borok, bosok je kuchuk bongsoni borok, chwng je ekdom original Aryan ebong Kshatriyo, o kokno chwngno pogri khikha buini dophani borokrok. Chwng khai nijeno tabuk Kirat hinwi se tongsoklai tongo, bukung bara Kirat se. Chwng bahai Khotriyo Kira wngkha wngnai ba, bukung bara wngnai ba, Khotriyo bahai khe Arjo wngnai. Sastro swijak tongo, chini purbo purush rok, mane borok wngkha borno hinai, mane o sutini rong, mane holod borno. Holod borno. Hwnkhe Mongoliani borno ta. Eke ulo Bharat borso wngkha chini bukung bara tamo kom hima ba Bharat borso o khai oro Dravidian rok tongmani, Austric rok tongmani. Dravid, Austric ni borok se o Bharat ha kotor ni borok se kwcham kuk dophani borok tongmani. Ha, porborti somoy se Aryan no hable, hapmani pore hwnkhe no Misro wng thango. Nwng Misro wng thangkhai jehetu kosom borok se bango hinkhai, hwnkhe phatarni borok phaiya kono jodi kaijak khai oroni bwrwi rok bai, hwnkhe bo kosom wng thanai. Nwng tabukbo Tiprasa wanjwi bai kaijak la. Waisa kaijak ma se wansa chehara wng thango. Duibar kaijak, tinbar kaijak khe nini chehara borok tong sinai. Oi amtwi khaino Mongolian rok Bharat borso phai sason khai phano boni chehara ni borok nukjaya. Hai phano nwng naisik naidi wanjwi rokno bo Bharat borso bibhinno jagani borokno kaham khe naisik naikhai Mongolian ni boisisto bong bising tabuk tongo. Ingreji rok ni naisik naidi. Borok sak kuphur wngmano climatic condition bagwi. Nwng Trump no naisik naila. America ni President Trump ni chehara naisik naidi. Tiprasa soruro do ma tong naidi. Putin, Russia ni President Putin no naisik naila bini chehara. Tiprasa soruro wng tongo, Tipra Mongolian feature tongo. O bukung bara rok je asol original Aryan ebong Kshatriyo, amoni proman tabukbo norokno adunik jugo rinai. Japan, Korea, nini Philippine, nini o je bukung barani je desh tongmani Hong Kong, Singapore, naisik naila. European ni joto borok borok sohor tongo. Science and technology theke arambo khaiye. Kunu dige se borok paiya. Mongol bukung bara rok bai. Tamo hingna nang. Africa khe tamo maya sa. Africa no bahai khe paiya. Borok to mane European rok bai solijak wng tongo. Borok unnoto bo wng maya. Kintu nwng Japan no susala America bai. China no susa di tini America bai. Tini Korea no susa di. Nwng Hong Kong city nugwi, Hong Kong, Singapore nukha hinkhe America se wanajago. Aswk neat and clean, aswk building kaham kaham, tabukni je super structure ni design, kunu dige se borok paiya. Chini borok rok bumur kwrwng, tak kwrwng, rupnani kwrwng, Songna bo kwrwng, chwng silpi jati se rwchapna bo kwrwng. Sujung maya wngwi se ble. Chini SD Burman, RD Burman, Tiprasa. O bwswk ba chini borok juddo khaimang khaimang chini songkha bari maliya. Bui kesa no khai songkha bari kha. He, borok juddo khaiya hwnkhe thwiya. Songkha bahai komina borokni. Chwngle judda jati, juddo khaimang lokho lokho borok thwi tongo chini. Hwnkhe bahai khe chwng advance na ba. Khotrio to juddo khainai ble. Aboni bagwino obo osa mwtai buini ya. O osa mwtai chini se. Chini hoite se kubuni dophani borok rok swrwngwi khaio tabuk. Tabuk bo Tipra hao taklai Durgabari o boli riya. Ari Bharat borsho bai jogdan khai je merger treaty wngkha. O jora se raja Bharat sorkar no saka, raja ni pokho wngwi chini aphuru regent Kanchan Prabha Devi. Kanchan Prabha Devi jokhon rani wngkha, chini Bir Bikram, Maharaj Bir Bikram thwimani pore Ingres ni wngkorok bai kok salai phuru pordani aral saio, mukhang phunukya, ri sungjak, ahai khe je kok sao agio Maharani rok. Phatarni desh ni borok rok bai phalang phalang khe nukjak, mukhung mukhui salaiya. Busuk raida kotor. Hinkhe aphuru kok tongo, Bharat borsho jogdan khai phuru 24 ta mondir tongo Tripura rajyo raja bai twijak. O 24 ta mondir no rajani jora phuru je raida romwi mwtai khaijak phaikha, hai kheno sorkari bhabe Bharat o jogdan khaimani pore bo ma khlainai. A 24 ta mondir ni bisingo je muitu manmani kisa sai khna rwkhe chanai. 16 ta mondir sudu West Tripura tongo. 16 ta na 18 ta ani muitu tabuk ang sai mano. Udaipur ni Tripura Sundori Matabari. Abo kintu Tripureshwari ya, bule phano Tripureshwari ta hindi. Asol bumung Rajmala dak dak swijak Tripura Sundori Mondir. Kintu chwngno pogrinani bagwi barha chini borok bo tabuk khai Tripureshwari Mondir wngsai tongo. Tripureshwari Mondir ya. Tripura Sundori Mondir. Abo se asol bumung. Tei tongo nini Kosbani Kalibari, Jagannath Mondir, nini Durgabari, Lokhi Narayan Mondir. Abo bade bo nini o je Mugli rokni Radha Madhav Mondir, oro Agartala Mugli rokni tinta wngkha tongo. Prabhubari Mondir tongo. Prabhubari ni abo bo o bising khopjago. O Krishna rogo Banadi para se tongo, abo chwng sai maya. He, aro ekta mondir tongo. Amtwi hai kheno nini Mahadev Bari, Udaipur ni. He, amtwi khai total sara Tripura rajyo o 24 ta mondir tongo. Bubagra rok twijak. O 14 ta mondir tongo. Hwnkhe o boli protha rajani jugo jug jug romwi khe je boli ri phaimani. O raida nwng bahai khe abono bondo khaina nai. Ebong o Durga Puja o, o rajani amolo jebhabe silai kok sawi, joidal tamwi, o misip tanmani o raidano nwng bai khe 70 bosor romwi abo maniwi ri phaikha sa. Hwnkhe tini hothat khe takla phaikhe tam riya hin? Tam karon riya hin? Supreme Court o tabuk case wngjak. Posu boli mungwi High Court rai rikha, oro boli bondo ma khainai hinwi Supreme Court abo stay khaikha. Supreme Court o pending case. Tabuk status quo maintain mane agini je choli phaima amo choli tongnai. Supreme Court rai riya sa. Hwnkhe boli to choli jak se. Boli bondo ya jaga o. High Court ni rai no tabuk mwthak tinjakha. Supreme Court rai rimani pore se abo chaloknai. Je Supreme Court rai samani onusare. Supreme Court saka, obo High Court ni rai tabuk bondo tongnai, Supreme Court rai riya sa agini rai no choli tongnai. Hwnkhe borok boli bondo wngkha. Tini rajyo sorkar no sungna naio, tini tamo Durgabari ni mondir o tamo wngwi tini boli bondo khaijakna nai. Proti bosoro 3 lokho rijak bo, taklai rijak ya. Borok nangbai borok khainai. Chontai se rio, hwnkhe nwng chontai no manliya, chontai no gurutto riliya nwng. Nwng 14 devta mondir o boli ri tongo. Hwnkhe nwng tabuk Udaipur ni Tripura Sundori mondir o boli ri tongo. Hwnkhe Durga, chini ma Durga tamo bul khaikha, tamo onnai khaikha, bini aro boli wngya. Abo ghor onnai ebong pap. Jara khainai rok borok moha pap khai tongo. Hajar hajar bosorni raidano nwng tini sachukmani abo belai belai no hamya wngnai rajyoni bagwi. Amo bagwi ang abedon narwk muchungo rajyo sorkar o Durgabari o taklai a jagao rashtriyo morjadai jekhane jug jug romwi aro Durgabari mwtai khai phaio. A jaga tini sabo abo tini sorojontro khai bondo khai. Yang khe bole Durga, Durga hino, ang khe Durga no maniya. Osoman khaijago. Otijjo purno, otijjo purno je puja o jaga Durgabari. Oitihasik nwng wanjwi rokni joto sele kotor mwtai hino Durga mwtai. West Bengal o rashtriyo morjadai puja rijak. Sara prithibi o Durga mwtai rashtriyo morjadai rijak. Bo jaga rijak, Tipra ha bade, Tipra ha o rijak. Abono no bondo khaina naio, abo chini sanskriti, chini hukumu mukumu, chini dophani. Amo bagwi chini don dophani joto borok tongnai borokno koijao, o bisoyo norok jotono uansuk baidi, Durgabari boli bondo khaimani chaya bo. Belai belai no chini sanskriti ni, chini oitijjo ni, chini sanskriti ni birodhi samung abo. Taklai potro potrika marpot duita potrika nukha. Rang rijaya DM hoite riya pho. Kintu abo rajyoni phano omongol. Ebong raja, je rajano kok rijakmani rajbongsono Bharat sorkar ebong Tripura sorkar abono bhongo khlaimani klaio. Omanno khlaimani klaio. Nwng jodi swijani kwrwi, chuktini kwrwi hinkhai, nwng 70 bosor romwi tangwi boli ri phaikha. Tangwi police joidal nwng aro band party rihoi tanikha. Misi, tini tamo hotasa bondo khaina nang? Ani dhormo, ani raida o jeta choli tongmani nono bondo khainani khomota sabri. Jodi sorkari bai maya khai, Tripur Khotriyo somai yago Durgabari yaphai rithun. Abo ang rajyo sorkar ni bagwi abedon khainai rajyo sorkar thani. Chini Tripur Khotriyo somai yago yaphai rithun Durgabari no. Chwng rajani raida maniwi chwng aro mwtai rinai. Chini protha jeta hajar hajar bosor romwi je protha choli phaimani abo customary law hinjago, abo ainni morjada swikriti mano. Abo bai Supreme Court tabuk bo riya me ble. Tabuk sai kolo Supreme Court boli bondo wngthun, boli rimangla hinoi. Kaje o kokrokno chini dophani, chini bosongni borokrok belai belai kheno chini sinai kungnai tongnairok abono twiwi uansuk thun, abono twiwi koklam salai di. Chini sanskriti, chini oitijjo, hukumu mukumu rokho khainani daitto chini. Hai khe aswk sawi nang tini Mahalaya upolokhe ani je kok lam abo oro mwthak khulumkha joto. Khajani bari tei kiching song, chwng tabuksa jora khna laikha, borom gwnang Dilip Kumar Debbarma khna Mahalaya no twiwi koklam narwkmani, tei o Mahalaya bai Durga mwtai, Durga puja je chwng khailaimani, abo tamo somporko tong, tei historical background no twi bini thani chwng sukrup sukrubwi no koklam no khna laikha. Mari kiching song, ao norok kaham kheno buji khna, kaham kheno khna khna, uansugwi naidi, chwng bumutwi tongmani, bumutwi wngwi phaikha, tabuk chwng tabuk bumutwi bo jagao phai sokphaijak, chini thinang bo jaga thangwi sogwino, chini hukumuno chwng narwkya khai, chini mukumuno chwng narwkya khai, tai sabo narwknai? Bo o kokno no salangnani naikha, haikhe nai tongnai khajani mari tei kiching song norokno koinai, norokni uansukmung, norokni simung, norokni nukmung, norokni comment khainani ta pokdi, tei mari kiching song tabuk phano norok o channel o kwtal kho hwnkhe subscribe khainani ta pokdi, subscribe khaiwi o channel ni bell icon no bo click khai narwkdi, jate khai kwtal kwtal video upload wngkha hwnkhe taratari khai norok notification mannai, tai nai mannai kwtal kwtal video. Haikhe khajani mari tei kiching song tini aswk nung situng, phaidi khai bwchalai sino jotono no kha kaham tei hamjakmung yapharwi khulumkha.